Simple food, Luto healthy and ta- delicious. batong. Adobong batong. Kanya, maghimo dahin ko og bulinaw. Kani, maghimo ko galay. Katulad ang kamote tops na kung na-harvest sa akong yard. Ako na siyang pabukalan. Mauna ni siya, oh. Bintaha gyud ining mananong taba kay makagalay na ta, makautan naman ta. Healthy pa, sige karne, ma-high blood ta. Kani kay organic, walay fertilizer. Healthy gid ni. Adobong balatong, pinaratong isda, ang galay, kamuti tops from my garden, bulinaw, appetizer, turmeric rice. Yeah! Happy paniod to, simpleng pagkaon, simpleng pagkain, pero masustansya.